Kenapa kabeh sama suara beda? Nah, beda nih suaranya nih. Buset, jam gua mati lagi. Ada maksudnya jam istirahat. Iya, Pak. Tuh dia dari tadi baca komik mulu. Memangnya kenapa? Kamu tidak perlu kaget begitu. Cerita apa nih, Bagus? Apa dia merasa malu? Malu, Tiba-tiba mimik mukanya berubah. Giginya keluar. Ceritanya bagus dong nih ya. Bagus nih. Cerita apa aja sih? Hari ini kan ada les melukis, nanti kakak telat. Ya. Perhatian banget. Oh, jadi ceritanya bagus ya? Bagus nih. Jadi nggak kerja dong ya? Enggak. Jadi lagi ngapain aja? Tuh. Oh, jadi gue suruh kerja, ini segala ini yang dibaca? Hah? Oh, ini gaji sama ini lu nih? Hah? Apanya diliatin? Apanya dipegang? Siapa mau digodok nih? Ayo, mau kemana nih? Ayo, pintu. Udah malu nih ceritanya, muka malunya begini nih. Hah? Bata mau dikemanain? Ayo, tuh. Aduk mata lu. Semen taburin, aduk ke muka. Itu apanya digodok itu? Nih, pecing jauh apa kagak? Seminggu lagi gue punya anak buah lu nih mati stres, tahu nggak? Ya, mudah-mudahan Ini cukup ya ukuran segini ya kan? Kalau buat penahan itu dapat perusahaan. Menahan apa? Nggak ada yang ditahan lagi. Kurang panjang nih. Kalau panjangan lagi kan giginya kuat. Apa diketok aja giginya? Lu ketok gue kencing lu. Di, jangan belaga pilon dah. Lu nih gue suruh apa di sini? Kerja. Buktinya baca apa ini? Komik. Komik yang bayar lu? Iya. Jangan belaga dodok dong. Lu kan orang susah. Iya. Dari kampung gue bawa kemari gue suruh kerja. Jangan sok kaya, jangan sok pinter. Aku di mana ya? Aku di mana ya? Nih di mata gua nih. Ya, daripada itu tadi. Daripada apa? Daripada ya kita lapar ya mendingan baca gitu tadi. Lapar nih bos, terus terang. Saya kerja nggak semangat nih. Biasanya udah ngopi nih. Biasa gini hari gorengan udah ada. Makan tuh ada waktunya. Ntar jam istirahat selesai istirahat baru makan. Ini kan belum waktu. Lah istirahat mulu makannya kapan? Betul bos, istirahat mulu makannya kapan? Ada waktunya. Jam berapa makan? Jam 1. Sekarang jam berapa? Mati. Mati nih, sampai jam mati nih. Pantesan saya lapar, di situ jamnya mati. Nungguin sampai ntar juga ada beduk johor. Ya, orang dianggap puasa. Kan katanya gaji kalau dolar naik gaji naik. Ada hubungan apa dolar sama gaji? Masih aduk nih. Masih aduk lo. Tinggal itu aja, tinggal di pelamir ya. Ini ngaci nggak bener nih ngaci nih. Paman Anoman. Anoman sedang marah-marah. Ada apa, Paman? Ada gua. Semennya dulu, adik. Baru air. Yang diliatin dong grogi anak buah kerja, aduh. Semennya belum ditaruh, airnya dibuang. Mati, gua kalau begini mati. Mati. Di. Jangan kerja, bos mau mati. Bang, bang, makan siang, bang. Pak, pinggir, Pak, pinggir. Nggak kerja nih, Bang, tukang nggak datang nih. Oh, ada lontong, ada getuk. Ya. Nih ada mau kerupuk, Pak. Gua bocah kecil. Ditawarin marah-marah. Adik, jangan makan aja, Di. Nih, kue apa yang monyong-monyong nih? Hei, masa kue gue ditancepin gituan, enak aja. Bos enak deh getuk pakai cabe. Pedes tolol. Pak, ini aja deh, Pak. Pak, nih, Pak, makanan Bapak. Nih, enak, Pak, ini. Cuma 3.000. Gimana? Tuh. Di pasar cuma 500. Heh. Jago amat lu dagang sama garong lu. Lah, Bapak beli kagak hancur dagangan saya. Denda nih 3 juta ya, awas ya. Biar tambah kuat semennya nih. Tuh. Campur getuk. Deh, tambahin. Plester lagi. Pak, Pak, Semuanya lu taruh deh. Pak, Ada Pak. plester nggak? Ada plester nggak? Pak, ini Pak. Yang mana di Pak, plester? sarapan, Pak. Yang di plester yang mana? Nih. Lu orang kata plester, plester. Loh, kok Pak? Hati, hati, gua punya anak gua begini. Apa, Lu Pak? plester mulut gua ditemplok. Maksud gua ini plester tembok ono. Semennya biar banyak, biar keplester. Airnya kurang banyak nih airnya. Nyari. Seret. Seret tuh. Tuh ada kayu telem. Pak, ini Pak, Pak. Ini aja pakai sedotan. Pak, Pak, Pak. Eh, Pak Mali, eh. Sini dong. Eh, Pak. Pak. Jamu, jamu, jamu. Balik, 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 balik. Jamu. Eh, Barong, itu jamu lu dublek lu. Ini tukang jamu jagoan. Mbak, mbak. Mbak. Ada jamu tolak miskin, ada jamu tolak peluru, anti rayap juga ada. Ayo buat pegal-pegal, pegal linu, patah tulang. Ayo, Patah pinggang ada nggak? ada. Ada obat jenggot. Hah? Ayo dong minum jamu saya. Ada Awet jamu. muda. Jamu tolak pinggang ada nggak? Hah? Jamu tolak pinggang ada nggak? Lu nantangin gue lu. Jamu, jamu. Ayo bu jamu. Eh, tukang jamu jangan di sini nih, gua lagi jualan, tahu kagak? Eh, lu jualan-jualan aja. Jamu turunin ngapa? Bos, Kagak mau jamu, turunin, bos. lu kagak bisa turunin nih pasti, gua tahu. Saya dulu aja. Saya serahin dulu. Kata jaglong. Nulungin. Nulungin dari Nulungin dari depan. Ya ini kebeli kagak gua ketiban botol. Aduh kamu gimana sih? Yuk. Ayo. Lu nggak bisa dagang tempat lain. Wah, Ganti weh. Jamu gua pecah atau enggak? Adi. Ini jagoan, Di. Nih, tukang jamu mantan preman terminal. Tukang bangunan sekarang kurang ajar ya sama tukang jamu. Kenapa? Mari sih berjualannya gua aja di sini. Eh, ini kalau bisa minum jamu ini bisa jadi nyinden. Nih saya minum sedikit ya. Coba, coba, coba. Ya Allah, pahit. Lu yang bikin lu yang ribet pahit, makan Ini suara saya udah berubah tuh. Coba. Coba ya. Kendor, kendor, gua kendor. Saya coba sekali lagi. Ya, Katanya coba, nggak akur. Walang keke. Besok di kamar. Suara gua nih. Besok lagi. Genteng. Besok lagi. Di kasur. Itu walang, walang kurang ajar. Jamu! Jamu, jamu! Nah itu kan botol yang itu nih jadi sinden. Kalau yang ini apa nih? Nah, itu jadi biduan Ini tuh. arak. Nah, coba kalau minum Ini apakah sama suara beda? Nah, beda nih suaranya nih. Dah. Jadi dalang nih. Woi. Gua hajar lu. Lu pada-pada bertiga sama gue, gua gebrak lu. Oh, Udah, sekarang apa yang tadi gue bilang, jamu lu, kue lu gue bayar, tapi utang. Hah? Bayar. Saya baru bayar lu. Utang utang lu. Ntar gue bayar. Soalnya ini anak gue jadi keganggu, lagi kerja. Ini kebiasaan nih, perempuan ini nih tukang utang-utangin. Katanya Oh, lu emang gatel lu sama tukang-tukang di sini. Lah ngapa lah dia tadi aja bayar, baru ini dia mau utang. Sembarangan aja lu sampai gatel. Kok gatel garuk ini gua tinggal. Udah, Eh, sini nih. Udah. Lu mau nggak nih? abang nggak usah marah lagi, Bang. Ini masih ada sedikit nih, jamu anti sariawan. Mulut lu kan sariawan tuh.